Studio Paramount Pictures prezentuje kulisy srebrnego ekranu. Rosyjskie przygody drogowe. BMW, będziesz miał wydatki. O tyle zostało od Nawigacja sobie daje radę, a teren jest piękny. Ja? Żem jechał na Perm i żem dojechał. Bardzo dobrze, Ale no. w międzyczasie wbiłem się w zaspę. Jechałem 90, to dałem gazu jak i daje mi go postawił obokiem i pod tiraj, tylko żem krzyczeć, kurwa, Jezus! I go odbiłem i zamknąłem oczy i w zaspę się wbiliśmy. I w zaspę byliście. No, w zasporów. Kto ucierpiał bardziej, zaspa czy ty? Nie, najbardziej ucierpiały moje kroksy, bo musiałem 30 minut z Kaśką w kroksach łopatkami się wykopywać. Szybciutko kinetyczkę przejechał pan i pek nas wyciągnął i już tutaj przyjechać. Piękna sprawa. Dlaczego byliście sami? A gdzie labiki i labryki? Zostały z tyłu i nie Zostały odpowiadały z nic na radiu. Cholera jasna. Tam Właśnie knęliśmy. trzeba sprawdzić to radio. Wrażenia po wczorajszym dniu. No rewelacja. Adrenalinka? Trzeba było się wyspać. Nocna trasa. Długo nam zeszło, ale jesteśmy do przodu, zgodnie z planem. Popatrz jaka tam cerkiewka jest.